Səlamun əleykum, xosə əməni məsəkəson. Səlamun əleykum, xosə tolışon. Har vaxtiyon xəy bıbu. İjən az dıştə Rüstəm Boli oməmon, de şımə vindemon karde. Dəvardə səfə əmə çəmə dindoron həxədəmon qəp jə. Səbəbmonən əv vote ki, yəni dindoron çəmə cəmiyyətədə, xususən tolışi cəmiyyətədə, hələ Sovet hukuməti vaxti şımə ıştən çok zındəyon ki, çəmə zıvonədə, tolışi zıvonədə, Tolışıstonədə din hejo iminə vırədə bə. Hejo bə dini qaydə-qanunon çəmə tərəfdə, çəmə regionədə riayətşon kardə. Yəni dindoronən bı koədə nadəşə kəsonən xususi hurmət xıvand bən, yəni hurməti soyb bən. Imrujnə ruj şımə ıştənən zındəyon, yəni dınyoədə qlobal proseson şedən. Çı qlobal proseson vədən ən yolə maniyonədən qıləyən hejo ın dindoron, dini. Dini, ın dini təbliğ bıkə odəmonin. Şımə ıştən vindəyon Azərbaycanədə axırnə soronədə, xususən çanədə bın koədə navədə şəkəsonşon bə dılə şodoy. Əçəy nadə dindarədə, nardaranədə bo dindaronşon divon qəte, çanə odəmşon əy kışte. Azərbaycanədə hələ çımı zıneku səhv kardənim, ısə 2011-minə sori Azərbaycan İslam Partiya, əqəm səhv kardənim, əçəy nom, əvşon ğədəğən karde, vırt-voloşon karde, çəvonədə çanə bə dılə şodoy, vitə kəs vitə zıne, nıvitə kəs şodoşone bə dılə. Imon həmmə xususi mənoşon hese. Çünki çoko ğeydım karde, votem, yəni ımon həmmə qlobalizmi vədə ən yolə maniyonədə qılə din, çımçıko, xususən İslam dini ən yolə ideologiye. İmi hələ İron İslam Respublikani ımi sübut karde zındə, bə sübut rosne zındə. 45 sore, yəni 79-minə soriku, ısə 2024-minə sore, 45 sor bəbe, yəni ısə fevralədə 45 sor təmom bedə. Çanədə şonə mubarizə barde, əvon bə İron İslam Respublika heç çişon karde nızne, ısətən heç çi karde əzıni, çımçıko bəvədə İron həqiqətən 80-minə soronədə zəif be, ısə vey-vey bə naşə, vey-vey inkişafış kardə. Mı çımı sıxani tiyə doroz dəkəşe, çəmə Rüstəm Boli de şımə hələ bə şıməş səlom vote nızne, əve mı sıxani dəvondəm bə Rüstəm Boli, Rüstəm Boli ısə de şımə səlom bıvotı, ıştə dıli piyə sıxanon bə şımə bıvotı. Xıdo səlom votəm bə şımə, şinə tolışon. İslam Azərbaycanədə votiyəmon, Azərbaycanədə Əhl-i Beyt veyni, məsələn, tolışonən veyni, Əhl-i Sünnən heste, Əhl-i Beyt şiə təriqəti dəvamçı, Əhl-i Beyti dəvamçıye, Azərbaycani tolışon, dınyoədə jiyə tolışon, Əhl-i Sünnən heste, problem ni. Əhl-i Beyt İslamiyan jo qılə konspekte, qılə konstitusionun, qılə yolə ğıvvəye, yəni ki, lap İslami iminə rujiku, Peyğəmbər omə rujəku, qılə konspekt nıvıştə je, çoknə bıvotım, 12 qılə imam, qılə çoknə bəbe, yəni ım qılə ve Xıdo qılə yolə kəşe, Xıdo qılə noə roye, omedə beşdə, əmə çəmə zınə, çəmə imonəye. Yəni ki, bəçəy qorə İslami ım kəş dınyo ğıvvon dılədə qılə yolə zu vindən, yolə problem vindən. Co qlobaliston bıvotımon, co, yəni ki, 100 sor, 200 soroədə Azərbaycani, İrani ətrafədə jiyə co qılə imperiyon, həm imperiyon, həmən qılə problem vindəşone bəştə. Bəçəy qorən Azərbaycanədə ım jıqo beədə, ım oxonəmcə i dı-se soroədə Azərbaycanədə mıştə ğıvvən Əhl-i Beyti tərəfdaron bəştə qılə zu vindən, çəmon peştə sıxan ni. Məsələn, Əhl-i Beyt, Azərbaycani həmsərhəd dövlət yolə imperiya İran mandə, İrani ıştənən İslami dövləti, İslami, İrani yolən İmam Zamani. Çəvon konstitusiya, çəvon, məsələn, Milli Məclis bıvotəm, Azərbaycani zıvon, çəvon parlamentə iqlə əyo stul heste, miz heste, təyini mandə İmam Zamani vırəy. İrani rəhbər, İrani rəhbər ni, əv İmam Zamani nümayəndəye, çəvon konstitusiya. Çəmə çəşi vindiyə əve, məsələn, rəhbəri Əli Xamenei ağaye, əv rəhbər. Ancaq İrani ümumi rəhbər İmam Zamani, ümumi boçi bıvotəm, Azərbaycan bıbu, co dövləti bıbu, qılə ım konspekti, qılə qaydə-qanun həmə çə vırədə qılə yolə hegemonə zu vindən, bəsə qorə ve tarsnedən, çəşedən, ım yəni ki, əçəy anqıl, əçəy qılə rəğnişə omedə bəştə Xıdo beştə, peyğəmbər, peyğəmbəri Xıdo beştə, əçəy naviyən qəte əbıni. Azərbaycanədə ım camaati bə türmə eğande, jıqo eğande. İnən sıxan ni, tikə vaxt dıroz bəbe, ancaq Xıdo zıne bəbe rədi. Əmə tolışon, az ıştəni votdəm, eşən boni, əmə çəmə fikfəmoni ən yolə ğıvvə İslami ım roye. Im roye, məsələn, Əhli Beyt ro, İmam Zamani ro. Yəni ki, əmənən çiz kardəm, ıştəni ənqıl kardəmon və İmam Zamani omə rujon ğozo karde. Əy, məsələn, ve dırozə mövzuye, 5 dəğədə, 10 dəğədə votə əbıni, tikə-mikə votdəm, əməni bəsə dəvəşən, bəsə dəvəşen, kisə dəşdənis, əy pars bınıvıştənən kommentədə, tikən har dəfə ım barədə tikə sıxan bıvotəmon. Ha, çan boli. Yəni, əmə boçi ijən votdəm, bı tema, bı mövzu, yolə mövzu Azərbaycan Respublika ıştəni bə dınyo İslam Respublika, ıştəni bənə mısılmonə respublika bə ğələm dodə. İntəsi mısılmonçətiku əyo əsər-əlomət ni. Xıdovəndi aləm ıştən votdə ki, ıştıku hərəkət çımıku bərəkətəni. Yəni çimisə yolə ideologiya, yəni çi İslamisə yolə ideologiya be əzıni ki, yəni, əmə ımruj vindəmon ki, Azərbaycan Respublika bı nomədə qılə kişvər, əqəm əv respublika bu, respublikaku əsər-əlomətən niç bəvədə. İntəsi ıştə nomi əv jəğo votdə, jəğo bə ğələm dodə. Millətçətiyən ni, çi millətçəti ən barzə nöqtə, yəni faşistəti təbliğ kardə. Əqəm ıştə milləti co millətonsə əqəm tı barz zındış bu, əm faşistəti. Faşistəti əmə ımi har ruj vindəmon. Jıqo omə bı səviyyə rəsə ki, bın 30 sori, 30 sori. Hələ ki nadən əmə ımi his kardə, bın 30 sori bardə çəvon kardə ko, çəvon bardə təbliğat omə rəsə jıqo bə qılə hədd rəsə ki, vote bəbe ki, yəni ımi, yəni bımi hiç tarsiyən lozim ni ki vote, yəni çəkinmiş, tırki votənə çəkinmiş biyən lozim ni. Bütün cəmiyyət bə rujəde. Azərbaycan cəmiyyəti bə rujəde, əmə ımruj vindəmon ki, bəştə muxalifət votə kəson bıbu, ya bəştə iqtidar votə kəson bıbu, əvon bın mövzu rəsiyədə, yəni bı tolışi mövzu rəsiyədə, bı co xalqon mövzu rəsiyədə, əvon yekdil bedən, yəni həmmə bə iqlə nöqtə jedən. Əmma çumçıko vindəmon 7 fevralədə quya çəvonku nubə-nubə kəno prezident səçınon bəben. Az arədə hərdən bir bə çəvon Avropadən ıştə muxalifəton quş doydəm. Toəsə mı məsəm ni ki, əvon Azərbaycanədə jiyə co xalqon barədə, co xalqon barədə, yəni, qılə kəlmə bəştə zıvon bıon, yəni. İqlə oyo tolışon şedən, oyo co xalqonən şedən, yəni. Oyo taton şedən, ləzgiyon şedən, avaron şedən, oyo heç, oyo uruson şedən, əqəm urus mandə bu. Yəni dəxlış ni bə mətləbi, lap oyo yevreyonən əmə oyo umjən karde bəzınemon. Əvon həmmə Xıdovəndi aləmi ofəyənon, yəni. Yəni ın kişvəri jıqo qılə roş qətə, yəni əy bo heç xalqi, yəni dın qətə siyasəti, yəni nicot ni, yəni ənə sə bı dəğə, əvon ənə ıştənə silah sedən. Silahi bı çi sedeş ki, silahi sedeş ki, bı muharibə karde qorə sedeş. Tolış Hikmət Mirzəyev, bə əv şande ışkə ğoşunon rəhbər, yəni. Məsələn, qırdə bokə tolışon bəştə sə, ijən bədo bənav, bə səfə Çanə tolış ğır be, ijən i dasən ozə bın jıqo omədə ğır bəbe. Muharibə ehtimol əyo veye. Xıdo bıkə ki nıbo, ıntəsi əyo muharibə ehtimol veye. Əmma bəçəy qorə votdəm ki, yəni dini bə nav doy, din yolə ideologiya, yəni əmma ımruj ıştənən vindəmon ki, qlobaliston ımi his kardən, nəinki İslam dini, umumən din, həm bütün dinon. Çumçıku Ukraynədə vindəyon, yəni ıştənən vindəyon, yəni hələ Ukrayna proses hələ bino nıbə, muharibə 2 sor sə bəbe, fevralo manqi 22-də, 2 sor tamom bəbe, rəşi mandən isə manqi bəpeş, manqi bəpeş, manqi sə etkə ziyod. Əyon hələ çı nav muharibə bəştı yodımon, Rüstəm boli, əyo çəvon ıştə patriarxat, yəni kilsəşon çı Moskvaku co karde piye. Qılə falşiy odəm, əyo İstanbul patriarxati qılə bə əy jıqomış, qılə bə icazəş doy, icazə nomədə çəvonku curış de. Yəni umumən dini əvon ıştə vədə vey yolə maniyə vindən. Əvən ki İslam dini, yəni İslam dini tikiyən əv bə dılon rə nıştə, dılon rə qətə. Əve bəçəy qorə, yəni əmənən bəmə doə imkononədə tı tikiyən çok bəzneş, məsələn, İslam diniyədə çok ümumi mısılmonçəti kontekstədə dəçkə bedə. Intəsi əyo bo co xalqonən vırə ısi, yəni. Əy votdə ki, mı şımənən bə vey xalqonım poə karde ki, şımə de iyəndı çokə əməlonədə bə bəs beşənən. Əvrəş əve, eşən boli. Əmə, çəmə tolışon, məsələn, iminə nobədə qıno ıştənku vinde lazım, yəni. Şımə votəşon Azərbaycani siyasi qüvvən, Azərbaycani ıştən tolışi nomi qətdənin. İminə nobədə tolışi ıştən dərk tikə hıtə, yəni, çan sorədən hıtə. Tolış ıştənən tikə koval, tənbəl bu, jıqo tənbəl ni. Bəli, koval. Iştən pidənin jıqo mandən. İnşallah, məsələn, Azərbaycanədə şıkr bə Xıdo qədə-qədə, məsələn, jıqo şeydə hər milləti 1 faiz, 2 faiz, yolə milləton bənə Rusiya, bənə İrani 5, 10, 15, 20 faiz çiçə kardoşon pidəni, yəni ki, siyasi aktivni bedən. Tolışon, məsələn, 1-2 faiz şıkr bə Xıdo heste, əvən yolə koye. Əy votem pidə ki, tolışon gərək ıştən har qılə tolış ım roədə, İslami roədə, tolışəti roədə ıştən gərək şirəkət bıkə, hərəkət bıkə ki, çəmə mövzu beşe bə meydon, Azərbaycani tırkon, Azərbaycani dövlətən bəştə zıvoni bıvən. Rədi bəvən, inşallah. Əmə beşdəmon, pidəmon, əməniyən şıkr bə Xıdo kam vey quş dodən, yəni. Tarixi dövran, Xıdo jıqo bıkə ki, tolışonən bebəşən bə meydon, ıştə fikri bəvoten, əmə inən votdəmon. Əmə Azərbaycani poə kardemon pidəni, əmə Azərbaycani ərazi bütövlüyü jıqo dılədə. Məsələn, bənə Naxçıvan Muxtar Respublika pidəmon. Əgərəm Naxçıvani boloən bıkən, bəmə aid ni. Əmə ıştə milləti hoşto qorə ki, Azərbaycani marzon dılədə çəmə ıştən respublika bıbu. Əmə ıştə milli jıqo bıbəmon. Yəni ki, əm milləti mandə jıqon bekəmon bə meydon, bə mənada ki, tarix bıbu, əçəy zıvon bıbu, əçəy mədəniyyət bekəmon bə meydon. Azərbaycani tikən zumand kardəmon pidə. Sıxan ni, məsələn, Sumqayıt tolış bə Azərbaycani co vırədə, canədə tolış jidə. Əmə hiç əpinimon ki, bəvon çiçə bıbu, bə mənada, əmə pidəmon de Azərbaycani i vırədə. Azərbaycani i vırədə zu do, ancaq Azərbaycani dılədə respublika çəmə gərək bıbu. Əki mandə co dini məsələ, dini məsələ inən votdəm, dınyodə ən zumandə çımı zınəy, məsələn, Əhli-Beyti İmam Zamani jıqoy, yəni, ımən onsə rədi jıqon bəbe, ım jıqon bəşe. Yəni, xristian sıxan ni, votdə İsa peyğəmbər bome, yəhudi coy qılə votdə. Məsələn, əmma oxonəminə peyğəmbər, İslami peyğəmbər və əçəy nəticən bome bebəşe. İmam, hostonə peyğəmbəri jıqo ki, yolə roye. Yəni, imam əve ki, çəmə planeti jiyə, çəmə kainatədə jiyə insonon, heyvonon, har çi zıvoni zındə, har çiyən bəy tabe kardəşe Xıdo. İmam tikə yolə məhvomate. Əmənən tolışonən İmam Zamani, məsələn, vey həmə tolışi votdənim, mən dindarə tolışon, Əhli-Beyti, İmam Zamani pidəmon, tolışiyən roədə çiçə kardəmon, əy omi hərəkət kardəmon pidə. Əçəy mandə dünya har vırədə sıxan ni. Dini ıştə Ukrayna voteynə, Ukraynada omin, çəvon pravoslav kilsə Moskvaku co jıqo karde. Im ko həmə kardə. Çünki ım qlobaliston əvon satanist, əvon şeytanpərəste. Ukrayna dumoədə ınən votəm ki, mandə qılə fik bıkənən, ə dövləton ım 30 sorədə çi oyunışon jə dınyo dövləton miyonədə, Əfqanıstan bıbu, İraq bıbu, Siriya bıbu. Siriyadəşon voteyn ki, əyo çiz, pardon, ə Siriyadə əməl kardə, İQİL heste və İQİL heste, Rossiyədə запретын. Əvon İŞİD Azərbaycanədə votən, çiz, çəvon peştə əvon mandəbin. Yəni ki, İslamiku istifadə kardə poə bıkən, əvon çı oyunon jedəbin. İslamdə jəqo şey niye. Amerika, İngiltərə, yevreyi hozı kardə o qüvvən çı, məsələn, musulmani kıştəbe, çı bızınım, çı iyrəncəte kardəbe, bə zıvoni bardım pidəni, yəni ki, ve mırdıl-mırdıl kon kardəbe, yəni. Çəvon ro dumoədə Amerika, İngiltərə bıbu, Zapad bıbu, yəni ki, Ğərb mandəbe. Isə Ukrayna dumoədə ə Ğərb mandə şeytanpərəston. Çəvon ıştən dini ro, co ro omejon pidə. Məsələn, çəvon ümumiyyətlə ideologiya şeytani ideologiyaye. Hələ merd, məsələn, Azərbaycanədə jıqo kardəşone, feminizm votdən, məsələn, kinən votdən, oyunon jedən, Azərbaycan, lap çəmə Tolışıstanda heste, Bokuədə çiz oyunon jedən, kinə dı kinə mande bəzne, merd dı merdi. LGBT ideyon əvon təbliğ kardən. İdeyon bə dumo, əmənən dərəstəmon, yəni çəmə məsəkəsonən dərəstən, çımi dumo yolə pulon mandən, ımi təbliğ bıkən, əvon yolə qranton co kardən. Əve odəmon hisob bıkə ki, ıştə əğidə, ıştə vicdoniyon həvatdən, i tərəfdə, yəni Azərbaycanədə vəziyyət jıqo ki, əmə 20 sor, 30 sor çım bəno, əmə yəni bəştə ağıl varde nəznimon ki, jıqo qılə şey bəbe, jıqo qılə şey təbliğ bəbe, navko, çumçıko jıqo qılə sıxan bə zıvon varde, hətta odəmon tarsedəbin, yəni yolə qıno zındəbin, ısə qıno beşedən uşka formadə kuçədə təbliğ kardən. Yəni puli zu, de puli zu bedə. İntihası çanən de puli zu bıbu, bə nuperəson muəyyən qədər təsir kardə. Yəni vote ki, yəni du tı çanədə vey bıvotış, çanədə vey təkrar bıkəş, ənədə vey bobə bıkən, çeşe vey bəbe, yəni. Əve bəçəy qorə əmə çiç votəm, əmə bəsə bəmon vote. Votemon, yəni, çəmə dindaron, çəmə zoonə hejo dinədə zumand bə. Hejo şedən, məsələn, bə ziyarətgahon, bə Məşəd şedən, bə Kərbəlo şəkəs bedə, bə Həcc şəkəs bedə. Yəni bə Kərbəlo şedən şımə, bəsə bəmon sıxan vote. İmom Huseyni məzari şımə ziyarət kardə. Yəni İmom Huseyn çı həxi roədə, yəni şəhid bə, yəni ıştə şəhi roədə ğıbon şə, yəni. Yəni şımənən, yəni həxə ko, həxə əməl kome, yəni əçəku dəçıkənən. Onsuzən çın murdolə kon, murdolə əməlon, o çımon umur vey əbıni, axır bə qılə orəx bərəsi, qılə oxırnə noxtəş bəbe, yəni əçəy. Xıdavəndi aləm ıştən petono vində, yəni. Əve bəçəy qorə votemon ki, yəni çəmə xalqən, yəni bın həxi roədə bıdə ıştə mubarizə, ıştə sədo bıdə beko, yəni bıdə nıtarso heç çiku. Çəmə xalq, yəni tolışon passionarəti barzə səviyyədə. Əmə hərdən tiki, yəni tənğide dəçıkedəmon, intihası tənğid bəy bıkəmon, tikə bə nabışəmon, yəni nırəsə vıron bəbe ğeyd bıkəmon ki, tikə bə nabışəmon. Yəni har şey muğayisədə zıne bedə. De co xalqon muğayisə kardedə, passionarəti barzə səviyyədə çəmə xalqi. Eşən boli, LGBT voteədə İbrahim, navko ən jıqo şey bə, Xıdo Ğıronədə votə, İbrahim peyğəmbəri vaxtədə ən jıqo şey bə. Xıdo osmoniku ve tolışonən ve əmə, bəmə quş bəznen. Xıdo osmoniku sığ vığandəje, ə milləti kıştəje, yəni. İbrahim peyğəmbəri vaxtədə bə. Sodoma Qomorra tı votdəş. Əvrə Xıdovəndi aləm, ha, əvrə Sodoma Qomorra, qılədə əyo merdon bən, qıləyədən jenon, əve Xıdovəndi aləmi əvrəş volo kardə, yəni məhvış kardə əvrə. Ya, Ğıronədə İbrahim peyğəmbəri vaxt, yəni ki, jıqo şey bə. Ümumiyyətlə, Azərbaycanədə sıxan ni, çəmə sıxani jıqo ki, deşən boliyən votdə Kərbəla şəkəson, Həcc şəkəson, Məşəd şəkəson. Yəni ki, həx əmə quş doləjon, çəmə niyyət çiçe ki, əmə pidəmon ki, həx eşən boli sıxani zu, yəni ki, Xıdo əməni tolış xəlq kardəşe, tolışən mande şıməku pidəmon. Bə şımə votdəm ki, Xıdo ro bışən, həxi ro bışənən, kon zıvoni sə qılə bışəmon, yəni tolışi zıvoni bışəmon. Çünki Xıdo əməni xəlq kardəşe tolışədə. Tolış bımandəmon, tolışi dialekti, tolışi kulturi, tolışi mədəniyyəti bışəmon bənav, Xıdo xidmət bıkəmon. Məsələn, tı kon zıvoni bəşeş, ənədə dı milləti zıvon heste. Məsələn, hər millət ıştə ro bışo, həxi ro, ıştə ro. Əmə şıməni vanq kardəmon, Xıdo ro bışənən, ancəx ıştə kulturi, Xıdo şıməni çoknə xəlq kardəşe, kon zıvonədə, şımə moə zıvon, kon kulturədə şıməni xəlq kardəşe, də kulturi, də zıvoni bışənən. Jıqo zındəm ımrujnə ruji bəse, Xıdo mandə, şinə həmzıvonon, qilən parsın bıbu, pars bınıvıştənən. İnən layk bınənən, paybaxş bıkənən. Sağ bıbən. Sağ bıbən, Xıdo əmonədə, ıştəku mığayət bıbən. Sağ bıbən.